Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappoji nennia syukur simatata lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Salawa enrengnge mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah, silessurekku, ri lalenna wettu cinampe'e, meloka aga senna, palettukekki makkada onnangnge siruntuka sibawa silessuretta, yarega salah seorang jamaah di salah satu masjid. Dan ternyata purai nita gare videoku makkada engka to YouTube tadi, makkada ka iye, alhamdulillah. Naseng wita maddupa-rupa je, wita koro engka to maccerita-cerita. Engka to mega naseng wita. Wedding ga nasengngi lau ko idi, iyaro naseng tabahas ro, maksudna, pappada reki ko macceramaki, masalah appapaccingnge rekeng, ya, masalah taharah. Makkadaka wedding, cuma upedangi makkada, iye kessi-kessinna ku bangsana rekeng gurutta, ya, mega gurutta okko As'adiyah, yarega di Sengkang, iya weddingnge pallebbangekki masalah taharah, masalah appepaccingeng. Nasaba naullei ro paddissengengnge tassidapi, maksudna engka ero, iyaro irisseng idi, depa nafada paddissengenna gurutta. Jadi makkedai, iya tona naseng manuai, Pak, yang aga senna yang dasarmu dulu. Makkadaka, bah, wedding sa. Jadi insyaallah, ini buku yang biasa dipelajari di pesantren-pesantren, ya, di sekolah pesantren. Jadi melo toma bacakekki. Cuman dalam versi bahasa Ogi. Mamuare ritu pada engkai, pada tapahang bateku mabbahasa Ogi, nasaba iyaro bahasa Ogi e tennia bahasaku sitongenna. Ya, nasaba metta ma monro okko Ogi e, sehingga alhamdulillah engka-engkana irisseng bahasa Ogi. Ya. Dan memang parellu memang iyagguru iyaro diasengnge appepaccing. Ya, nasaba iyako mabbicaraki masalah pakkasiwiang, appepaccingnge termasui salah satu di antara beberapa syarat itarimana iyaro pakkasiwiangnge, pada-padanna sumpajangnge misalna. Ya, maka mesti appepaccikki yolo. Kemudian, de nappepaccing bawang to, engka aturan-aturan menurut agama. Ada aturan-aturan appepaccing. Ya, nah, apalagi ko mabbicaraki masalah appepaccing, mabbicaraki dua perkara, appepaccing watakkale nennia appepaccing, atau bahasanya lahir batin. Itu yang perlu kita sucikan. Ya, bersuci dari lahir dan batin. Ifaccingi secara lahireng, ifaccingi toi secara batin. Ya. Malani contoh beccu'na rekeng appepaccing secara lahireng, iyanaritu bangsana cemmewe majjenne'e. Ya. Kalau contohna beccu'na, contohna rekeng yekko appepaccing batin, ya bangsana to istighfar, ya, atau toba ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, insyaallah untuk assiruntukeng pammulatta ri pembahasatta iyewe, insyaallah, melo marrampengekki jolo makkada iyetu appepaccingnge memang salah satu yang wajib sitongenna, parellu sitongenna. Nasaba iyaro kedudukanna pakkasiwiatta, itarimana iyarega na de'na pakkasiwiatta, pole topi ri apaccingengnge. Iya ko to mangolo ri Puang Allah Ta'ala de' to mapaccing, ya de' natarima Puang Allah Ta'ala. Ya, bahkan engka seddi haddese'na Nabitta makkedai, "La yaqbalullahu salatan bi ghairi tahurin." Ya, bi ghairi tahurin. Rawahu Muslim. Makkeda Nabitta, de' natarimai seddie fakkasuwiyang sumpajang Puang Allah Ta'ala, bi ghairi tahurin, sangadinna dalam keadaan mafaccingi, nanafigau iro nangnge fakkasuwiyangnge. Jadi, de' natarimai sampajangnge Puang Allah Ta'ala, yekko marotakki massumpajang. Ya, jadi iyapa natarima Puang Allah Ta'ala fakkasuwiyang sumpajatta, mafaccippi. Itu salah satu, apa namanya, dasar hukum makkada parellunna riasengnge appepaccing. Nah. Kemudian, iyaro ifaccingie ritella'e haddasa, ya, hadas. Engka riaseng haddasa beccu, engka riaseng haddasa battoa. Ya. Nah, yeko laibacai botta, nah, iye botta he, pengertianna iyaro taharah, menurut bahasa makkedaiwi bersih. Ya, menurut bahasa, secara bahasa, tahara artinya appepaccing. Nah, sedangkan, menurut isyarat, ya, istilah berarti bersih dari hadas dan najis. Nah, yekko secara istilah, iyaro diasengnge tahara, iyanaritu mafaccikki pole ri haddase'e sibawa najisi'e. Ya, hadas. Ya, nulle cocok mo kapang iko makkeda hadas, aga hadas. Ya. Dan juga najis. Nah, iro. Bersuci karena hadas hanya di bagian badan saja. Jadi, yekko iyaro haddasa'e, hadas tadi itu hanya di bagian badan saja. Pole okkomi lanro alewe. Riasengnge appepaccing haddasa. Ya. Hadas ada dua, yaitu hadas besar dan hadas kecil. Menghilangkan hadas besar dengan mandi. Ya, duang rupai ritellai haddasa. Hadas, iyanaritu hadas besar, maloppo nennia beccu. Ya. Batena ifaccing yaitu haddasa maloppoe dengan mandi atau tayammum. Ya, cemmepi, yarega to mattayammung. Nappa wedding mafaccing iyaro onnangnge haddasa battoae. Tiga maksudna ro. Jadi, sebelumna dampe-dampekki, insyaallah, nulle kapang iro pembahasatta matu ro. Nah, kalau ini berlanjut, agak-agak kita akan berbicara masalah badan, ya. Artinya, jangan sampai nanti ada praktek-praktek yang mungkin kurang cocok menurut kita, ya, taddampengeng mani bawang, nasaba memang begitulah mappakkoro sitongenna ko to mabbicara fikih. Nah, ini, jadi ini kita membahas masalah fikih. Fikih di dalam Islam. Ya. Iyaro nangnge, yekko haddasa battoa, ifaccingi nasaba cemme, yarega tayammum. Ya, bangsana riasengnge haddasa battoa, contona, yekko riasengnge berkeluarga, yarega to mallibine, yekko pura najama iyaro jama-jamangnge, jama-jamang hallala'e, mesti cemmepi. Nah, itu maka cara mensucikan itu adalah dengan mandi. Berarti napaccing, iro ritella haddasa battoa, haddasa maloppo. Nah, jadi engka dua carana, yekko meloki paccing iyaro onnangnge, cemmewe, apa senna, haddasa battoae, yang pertama cemmeki, nah, yang kedua mattayammuki. Ya. Fekko ko to melo tayammum. Nah, ini mungkin juga nanti ada pembahasan tersendiri. Nakia urampeki cedde, yasengnge tayammum, passelle wai. Ya, baik kita mau mandi, namoloki cemme, ya, tapi degaga wai, maka iselle tayammum. Makkotoro yekko to majjenne. Ya, makkotoro yekko to majjenne, wedding to tayammum. Nakia syaratna depa gaga wai ilolongeng. Depa gaga wai ilolongeng. Nah, misalna ri lalenna kampotta cappu siseng waie. Ya, untuk melo bawang leinung, melo bawang untuk air minum saja. Yekko linungi ro cappui, yarega yekko naipake majjenne cappui, de'na ga ipake minung. Ya, artinya dalam keadaan ad-darurah, dalam keadaan darurat. Iyaro nangi nappa weddikki mattayammum. Nah, misalnya kita di tempat-tempat atau sakit, ya. Jadi nanti ada pembahasannya ini. Ya, naikia itu sebagian contoh tadi, makkada syaratna ko to melo mattayammum, ya, de'pa gaga wai, yarega yekko nakennaki wai engka mudarat natiwi, maksudnya mengandung mudarat. Bangsana masemmeng laddekki rekeng, natappa yekko to majjenne, weddingngi tattamba semmengnge, yarega ada akibat yang lebih fatal, maka weddikki mattayammum. Weddikki mattayammum. Nah, saya kira itu penjelasan singkat tentang tayammum. Ya. Selanjutnya, insya Allah, kedudukan taharah di dalam ibadah. Purani ro nangi rampengakki ro. Kedudukanna itu apa paccingnge ri laleng pakkasiwiyangnge. Ya, mesti tu mafaccippa, ya, nappa tu melo makkasiwiyang. Ya. De' naweddikki silalo tappole galungnge, silalo tappole aga misalna, namarotaki rekeng, mesti mappepaccikki yolo. Ya, ngerangngi gare. Iko to melo mangolo siruntu punggawata, wah, maka paccing, nafakessingi cemmena, nasappai wajunna kaminang makessingnge, mafaccingnge, nappa siruntu punggawana, nasempor-sempor topa wangi-wangi. Apalagi ko to melo mangolo ri Puang pancaji iyaro nangi punggawata. Nah, artinya raja di atas raja. Yekko to melo siruntu seddi punggawa, engka mopa punggawana ero, apa, engka pancaji ro punggawata, na to melo siruntu mesti makessing batena, bateta mangolo siruntu daripada siruntu ta punggawata. Nah, cuman terkadang-kadang iyaro sesa atanna Puang Allah Ta'ala, iyami namakessing batena mappepaccing mappakeang, ko melo'i mangolo sibawa punggawana. Iya, ko siruntu, melo siruntu Puang Allah Ta'ala, ya, nafakeni fakeanna ro tassiminggu de' nengka nasessa iyaga. Ya, yarega anu marota, ya, anu, artinya de' nasitinaja ifake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi, tapi insya Allah, selanjutnya, macam-macam air dan pembagiannya. Jadi iyaro nangi fake mappepaccing. Tapi, apa namanya, saya kira makkoni ro jolo kapang, nasaba malampe-lampe ni, insya Allah, namotu aksenna, namotu maponco, assalang engka mo wedding riala gurung. Taddampengengka maraja, yeko engka sala, yarega de' nasitinaja ri laleng appalettukekku, insya Allah, fada-fadaki magguru. Ya, yekko to melo sappa deceng, magguru memappi. Ya, insya Allah. Jadi fada-fadaki magguru, mabbicaraka riolota maneng, bukan berarti de' nakkibattuang makkeda lebih accaka na idi. Yaregga makessingni bateko appepaccing, mappepaccing na idi de'. Artinya kita sama-sama belajar. Kita sama-sama belajar. Yang kedua, karena ini permintaan parellonna silessuretta, wedding ammani naseng, nasaba mega ro naseng wita, de'pa na, ya, kurang cocok i naseng batena majjenne. Ya, batena iyaro biasa ero engkani makkiapponi aga de'pa naissengngi yasengnge cemme battua, yarega to makkeda cemme junnu. Jadi, insya Allah, konro kapang silessurekku maneng, wello doangakki sehat-sehat maneng, fada napabbarakka Puang Allah Ta'ala dalle'ta, nalomo-lomoakki sininna jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Saya pamit undur diri, taddampengengka maraja, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.